Шупашкарта ҫулсеренех иртекен Релаф Экспо форум кӑҫалхипе улттӑмӗш хут уҫӑлчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулусем, куравсем, ҫавра сӗтелсем 3 куна пырӗҫ. Унта хутшӑнма Чӑваш Ене нумай хуларан электрохатӗр туса кӑларакансем килсе ҫитнӗ. Чӑваш Енри электротехника кластерӗ ҫӗршыври чи хӑватлисенчен пӗри. Регионӑн инноваци продукцийӗ пахалӑхпа хӑрушсӑрлӑх енчен тулли тивӗҫтерет. Импорта хамӑрӑн продукципе улӑштарас тӗлӗшпе те ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Тӗнчери тавар кӑларакансемпе пӗр шайра тӑрать. Релаф Экспо куравра 200 ытла пӗрлешӳ хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарать. Ҫавӑн пекех вӗсем кӑларакан продукцие курма пулать кунта. Ҫакӑн пек мероприятисем питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек мероприятисене ирттернӗ хыҫҫӑн эпир, паллах, паянхи пӗтӗм тӗнчери конкуренцине ҫӗнтерсе пыма тӗрлӗ енлӗ шухӑшсене ҫирӗплетсе вӗсене пурнӑҫа кӗртсе пултаратпӑр. Пирӗн Чӑваш Республикинче реле енӗпе ӗҫлекен предприятисем 50 ҫул ытла ӗҫленӗ май тӗрлӗ енлӗ ҫӗнӗ компетенцисене пӗрмай ҫӗнетсе пынӑ май вӗсем яланах малти вырӑнта пулса пыраҫҫӗ. Шупашкарта иртекен форумра Раҫҫей Федерацийӗн энергетика тытӑмӗн яваплӑ ҫыннисем те пулчӗҫ. Цифра технологийӗсем пурнӑҫа кӗрсе пынӑ май Релафэкспо форум пӗлтерӗшӗ ӳссе пынине ҫирӗплетрӗҫ вӗсем. Релафэкспо форум Шупашкарта ака уйӑхӗн 23-мӗшӗччен пырать. Ун вӑхӑтӗнче ҫавра сӗтелсемпе ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗсене хутшӑннисӗр пуҫне хӑнасем Чӑваш Енри предприятисене ҫитсе вӗсен ҫӗнӗлӗхӗсемпе тӗплӗнрех паллашӗҫ.